Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑвашсен паллӑ писателӗ Валентина Эльпи 100 ҫул тултарчӗ. Вулакансем ӑна ытларах куҫса ҫӳрекен ҫурт, аппапа пӗрле, тус пулар, аслашшӗ произведенийӗсем тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫыравҫӑна саламлама республикӑри паллӑ ҫынсем, унӑн ҫывӑх тусӗсем, тӑванӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Валентина Эльпи хӑй вӑхӑтӗнче хаҫатра, чӑваш телевиденинче тӑрӑшнӑ. Ун пуҫарӑвӗпе чылай передача эфира тухнӑ. Ҫак тапхӑрта ҫырма та пӑрахман вӑл. Хайлавӗсем Куславкка тата Канаш район хаҫачӗсенче пичетлеме пуҫланӑ. Ытларах ачасем валли хайланӑ. Куҫса ҫӳрекен ҫурт, 14 тултарас умӗн, калавсем, ҫав кунсен чапӗ ҫухалмӗ, эпӗ халь телейлӗ, Тӑрӑрвая картини кӗнекисене шкулта вӗренекенсем те, аслӑраххисем те яланах юратса вулаҫҫӗ. Ун произведенийӗсем совет ачисен телейлӗ кун-ҫулне сӑнлаҫҫӗ, шӑпӑрлансене ӗҫчен те хастар пулма вӗрентеҫҫӗ. Малтан ҫырам-ха, ҫырса пӑхам-ха тенӗ. Ӑна ҫырса пӑхнӑ та кӑтартса пӑхам-ха ӑслӑ ҫынсене, мӗн калаҫ тесе. Ну, хӑш-пӗрисем мӗн тунӑ тиркенӗ пуль, кумара ачам хӗрӗм тенӗ пуль. Ну, ҫамрӑк ҫыр тенӗ пуль. Ну, тӑрӑшнӑ каланине, итленӗ. Ну, кайра йышӑннӑ. Ҫӗклентернӗ мана, эп савнӑ пултарнӑшӗн. Тата мӗн те пулса лайӑххи тӑвас килнӗ. Ҫыравҫӑ 1913 ҫулхи декабрӗн 18-мӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Кивӗ Пуянкассинче ҫуралнӑ. 1930 ҫулта Шупашкарти медицина техникумне вӗренме кӗнӗ. Пӗр ҫулталӑк Вӑрмар районӗнчи Пӑртасри больницӑра тӑрӑшнӑ. Пурнӑҫа лайӑх пӗлмелле, лайӑх япала ҫырас ҫынна лайӑх пӗлмелле, пурнӑҫа лайӑх пӗлмелле. Сан шухӑш тӗллевӗ мӗн ҫак ҫынпа калаҫсассӑн? Мӗнле тӗллев? Ҫав тӗллеве санӑн питӗ тӗплӗ пӗлмелле. И ҫавна пӑхаса эсӗ вара кайран хӑв ҫыратӑн ҫавна. Валентина Андреевнӑн юбилейне Шупашкарта кӑна мар, вӑл ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра та анлӑн паллӑ турӗҫ. Тӗп хулара вара ӑна саламлама тӑванӗсемпе ҫывӑх тусӗсем килчӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ҫырӑвӗсене вуласа пачӗ. Юбилей ячӗпе чӗререн саламлатӑп. Кирек мӗнле юбилей те иртнине хакламалли самант. Валентина Эльби хӑй пурнӑҫӗнче сахал мар йывӑрлӑх курнӑ пулин те нихӑҫан та алӑ усса ларман. Икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ, вӗсем амӑшӗ патне час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Мӑнукӗсем вара кукамӑшне пысӑк савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ тата нумай пурӑнма хавхалантараҫҫӗ. Светлана Ликимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика.